Башҡорҙар хаҡлы ялға сыҡҡас та баҡсала соҡсона соҡсона ти. Пенсиялары әҙҙер, мулыраҡ уңыш алырға теләйҙәрҙер. Юҡ, эш унда түгел. Улар ултыртмайынса түҙә алмайды. Ултыртмайынса, ултыртмайынса. Һаумыһығыҙ, баҡсалаштар. Һаумыһығыҙ. Баҡсабыҙ бай, үҙебеҙ һау булайыҡ тип теләй торғас, теләгебеҙ ҡабул булды. Быйылғы көҙ күренмәгәнде күрһәтте. Эйе шул, йыл уңай килде. Кем ултыртырға онотмаған, шул мул уңыш алды. Үҫтереү бер, уны ашай белеп, ашарға ла кәрәк бит әле. Һаҡлай белеп тиң. Шәп баҡсасылар был хаҡта ни әйтер? Әйҙәгеҙ уларҙың тәжрибәһенә күҙ һалайыҡ. Эйе. Бөгөн программала Маньчжур сәтләүеге һәм башҡорт балы. Ғафури районынан иң шәп ихата хужалары Гөлшат һәм Риназ Вәлиевтар тәжрибәһе. Еләк, ҡабаҡ һәм күркә ите. Благоварҙан Валентина һәм Фәрис Тимербулатовтар кәңәше. Бай баҡсаға шәп фото. Конкурс тамамланыуға һанаулы ғына көндәр ҡалды. Ғафуриҙар ҡарбуз менән ҡабаҡ ҡына үҫтерә тип уйламағыҙ. Улар әллә ниндәй үҫентеләр үҫтерә. Әйтәйек, маньчжур сәтләүеге. Ул Ҡытай ситендәге сәтләүек бында ҡайҙан килеп эләккән һуң ул? Ҡайҙан беләһең инде? Уныһын беҙ хужаларҙың үҙенән һорарбыҙ. Әйҙә, киттек. Маньчжур сәтләүеге тип ярты Өфө илә, ошомо ошол Ошонда сәтләүек? ине, ошонда тап үҙендә. Ә ағасы ҡайҙа? Сәтләүеге бар, ағасы юҡ. Бик бейек булғас, ағасын ҡырҡырға тура килде инде. Нисә метр булды? 30 метрҙы ашып китте инде ул. Высоковольтный ни һуҙҙылар инде. Линиялар. Мешай итә инде. Ел көслө ел сыҡҡанда һынып алып төшә ине, шуға беҙ ҡырҡып. Эх, йәлкеш. Ә менә был нисә йыл үҫте? Минән ҡалышмай инде. 30 йылдан артыҡ инде ал. Ҡайҙан килеп эләккән һуң ул бында? Атайым курортҡа ял итергә Алтай крайына барған да, шунан алып ҡайтҡан. Емеше, емеше булғас аның сәскәһе лә булалыр бит инде. Эйе, ул май айында мына саған сәскә ата бит, шул ваҡытта сәскә ата ул. Ә сәскә ниндәй төҫтә тинегеҙ? Сәскәһе йәшел төҫтә. Минең яратҡан төҫтә. Ә ниндәйерәк размерҙа була, ниндәй формала? Оҙонса, алҡа һымаҡ мына ал, алынып тора инде ошолай итеп. Оҙонса ғына. Минең яратҡан форма, мин яратҡан размерҙа. Әйҙә беҙ ҙә ултыртайыҡ әле шуны, ә? Әйҙә ултыртып ҡарайыҡ. Нисә йылдан һуң бирә ул емешен? Ултыртҡас, үҫеп сыҡҡас, тағын 7 йыл үҫә лә. Бирә башлай емеш. Ә ҡасан үҫеп сыға һуң ул? Был бигерәк ҡаты бит. Бер йыл, бер йыл шытып ята ла ер аҫтында. Икенсе йылына сыға. Хәҙер һеҙ бының үҫентеләрен яңынан ултыртағыҙ, нимә эшләйһегеҙ? Яңынан ултыртабыҙ. Тәмен белдегеҙ бит инде уның. Эйе. Тәме нимәкәйгә оҡшаған? Эх, ярып ашап ҡара. Мына гречкийҙың теге ниенә оҡшаған инде. Грек сәтләүегенә оҡшаған. Эйе. Оҡшаған. Төҫө менән оҡшаған бит мына. Оҡшаған. Грек сәтләүегенән ҡалын аның тышы. Ауатыуы ҡыйыныраҡ. Мин әүәле йәш саҡта бит. Юҡ, емеше бер үк инде. Алай итеп бына ауатыу булмай. Шулай итеп вата торған. Аны була, эйе. На спор. Һәм былай быны булмай. Быны ватырмын тип. Ана ваттым бит. Үҙем дә оҫтамын. Ауатылмай, ауатылмай. Ватылмай. Шул Ә тегеләр шул балларымы? Эйе. Бында нисә төп була торғайны? Өс төп үҫә торғайны. Өс төп. Бына берәүһе бит. Эйе, мына төпләре. Мына ҡурпалап сыҡҡан үҙенең ағас. Ҡырҡҡан төптөң тамырынан сыҡҡан ағас мына. Көслө. Ҡалай ҡыҙыҡ икән. Тамыры, тамыры көслө булғас мына бит, үҙендә лә көслө булған. Ҡалай төп үҙәктән генә сыҡҡан да ул. Сәскә ата яҙған хатта. Мына ҡарағыҙ әле. Мына, мына, мына тағы берәү, мына. Мына, мына, мына. Тимәк, был килә йыл сәскә атырға мөмкин. Атырға мөмкин, тимәк. Мына үҙебеҙ ҙә саҡ күреп торабыҙ әле. Үҙебеҙ саҡ күреп Ә торабыҙ. беҙ һеҙгә байбаҡса килеп, һеҙгә һеҙҙең Эйе, асыш. сәтләүектең сәскәләрен күрһәтеп, һеҙгә асыш яһаныҡ. Һеҙ килмәһәгеҙ, күрмәгән дә булыр инек. Ә мына былар һеҙ яңыраҡ ултырттығыҙмы? Ә был мына емешенән. Емешенән. Күсереп ултыртҡан. Мына был сәтләүектең балаһына нисә йыл? Хәҙер сыҡҡандан һуң был 2 йыллыҡ. Ә анауы бигерәк ҙур икән. Уға нисә йәш? 4 йәш аныңа. 4 йәш. Тимәк, ул емеште ҡасан бирә? Тағын 3 йылдан, 7 йылдан бирә башлай инде. Алла бирһә килергеҙ. Тегенеһе бирә әле ул. Бирһен Хоҙай. Алла бирһә. Үҙебеҙгә лә әйтә, сит кешеләргә лә, балаларға ла әйтә. Ауылдың балаларына. Баяғы ҙурын барып ҡарайыҡ әле булмаһа. Әйҙәгеҙ. Әйҙә. Дүрт йәшлек ағас. Менә был. Һаумы, һаумы, манжур сәтләүеге. Манжур ағасы. Гөлшат, мынауы бешә башлаған сағында, Ниндәй бешә төҫтә башлаған була ул? сағында ниндәй төҫтә була ул? Үҙе. Тәүҙә йәшел була, тышы йомшаҡ ҡына, йөнтәҫ кенә һәм ағыраҡ, кивиҙыҡына оҡшаған тышы. Эйе, эйе, эйе. Йомшаҡ ҡына була инде. Нимәләргә файҙалы икән ул? Берәй файҙаһы барҙыр бит инде. Бына шул йәшел сағында һорап киләләр инде ни. Настойка эшләйбеҙ тиҙәр, ашҡаҙан ауырыуынан. Төнәтмә. Төп йәшел ваҡытында инде. Бына нәҡ йәшел булып үҫеп ултырғанда, ағас та ҡойолмаған, именно ҡойолмаған ваҡытта. Бына бит ваҡыт башына ултырып мин өс йыл үткәс, ошолай итеп, һелкейеп, ошолай шәтләктәр йыйымды күҙ китереп торам әле. Хәҙер мин уны ватып ҡарайым, ашап ҡарайым. Ә ниндәй тәм икән, һеҙгә лә һөйләрмен. Башҡорт борон-борондан солоҡсолоҡ менән көн күргән. Был һинең умарталарың бит или колхоздыҡымы? Юҡ, үҙемдекеләр. Нисә баш, нисә күс? Туҡһандан артыҡ инде. Бирһен Хоҙай. Башҡорттың элек туҡһандан да кәмемәгән. Ә ниндәй сорттан? Тоҡомдар, сорт түгел. Сорт түгел. Беҙ байбаҡсаға шул сорт тип ҡайҙа инде. Һәм Да, русский, башкирский, средний русский, шул башкирскийлар инде. Бөрйәндеке лә бармы? Ике штук ҡына бөрйәндеке. Бөрйән ҡорттары менән беҙ таныш, уларҙы күберәк итеп үрсет. Улар башҡортса ызылдайҙар. Ана унда ҡыҙыл, ҡып-ҡыҙыл булып ултырған үҫемлек ниндәй үҫемлек ул? Ул алма ағасы көҙ өлгөрә торған. Уның сәскәһе лә ҡып-ҡыҙыл була. Шунан алмаһы бәләкәй генә булып үҫеп килгәндә үҙе лә ҡып-ҡыҙыл була ул. Өлгөргән, бешкән алма тип уйлап торһоң, әммә ләкин ашап ҡарағанда бик тәмһеҙ инде, бешмәгән сей була. Ә бына әле көҙгө сентябрь айы ул нәҡ бешкән ваҡыты. Аның эсе лә ҡып-ҡыҙыл, үҙе лә ҡып-ҡыҙыл эйе. Һәм бәләкәй сағында ла шулай була ул. Нисә сорт алма ағастарының бар? Бер етәүҙән артығыраҡтыр. Етәү, унлапмы? Һәр сорттың үҙенсә тәме. Шулай. Бына ҡарап торам, йәш кенәһегеҙ, уңғанһығыҙ. Ә бына нисек башлап ебәрҙегеҙ бына ошо баҡсасылыҡ эшен? Минең ҡайным оҫта баҡсасы булған Валиев Рамазан Ямиха улы. Ул бөгөн Гүрия инде, йәне ожмахта булған. Уның һалған бына ошо хеҙмәтен беҙ дауам итеүселәр. Риназ, атайҙан ҡалған һөнәр бит инде. Ай. Ул ниндәй серҙәр өйрәтте ошо баҡсасылыҡ буйынса? Бәләкәйҙән ҡарап үҫкәс, беләң инде. Биҙрәләп һыу һибә торғайныҡ. Төпләренән ауыҙ интерә торғайныҡ. Шулар инде. Йомшарта торғайныҡ. Эйе, ботаҡларын, артыҡ ботаҡларын ала торғайныҡ. Атайым ағас үҫтерергә яратты. Алма ағастары, груша, бына облепиха, айва, Айва? крыжовник, карағат. Йөрөп питомникларҙан ҡарап шунан алып ҡайта торғайны инде. Әллә биологмы? Биолог булған, эй, ботаник. Бына бит аның сере нимәлә? Мәктәптә уҡытты күп йыллар. Яҙҙырып та ала торғайны Мәскәү яҡларынан. Күҙ алмағасҡа еткәс, күп буламы бына уңышы? Уны нисек һаҡлайһығыҙ? Быйыл йыл ҡоро килде бит. Эйе. Һыу һипһәң дә киптереп торҙо, көндөҙ эҫе булды бит инде, утыҙ бишәр, ҡырҡҡа еткән ваҡытлар булды. Хоҙай биргәнсә, быйыл да бар, Аллаға Быйыл шөкөр. бар. Йәшел алма ла зур ҡына күренә. Сейә менән слива шәп булды быйылғы йылда. Компотлар эшләнек, эйе. Груша. Вареньелар. Бик ҙур булып үҫеп киткән дә ул. Әллә быйыл йылы булған ҡала шәберәк үҫкәндер инде. Ҡырҡып ҡыш ҡылыҡ ҡалша күмеп ҡуябыҙ. Былай уңышты мул бирәме? Төрлөсә була. Быйыл ҡоролоҡта һыу һипкәйнек, шуңа сәскәләре ҡойолдо ла ҡуйҙы. Көндөҙ һипкән эҫелә? Көндөҙ, эйе. Ай, әттәгенә. Әрәм иттек, эйе. Әрәм иткән. Ә ниндәй, былай үҙе бирешмәй бит инде ул. Быйылға уңышы ғына булмай инде. Эйе. Үҙе бирешмәй. Үҙе бирешмәй, юҡ. Сәскәһе генә ҡойолдо. Ә айва тигән нәмәң ҡайҙа? Айва. Ул ҡыуаҡ инде ул. Ә, мин шул айва тигән бик Ҡыуаҡ ағасы. Ҡыуаҡлыҡ була инде. Эйе. Мин айва ҙур ағас тип күҙ алдына килтергәнем. Шулай була. Юҡ, ҡыуаҡ ҡына, бәләкәй генә була. Емештәрен ашап бөттөгөҙмө әллә? Емештәре ҡойолоп бөттө хәҙер. Уже көҙ. Ҡалмағанмы шунда мин берәү тотоп ҡарар инем. Ыуаҡ алма һымаҡ инде. Ну, ныҡ әсе була инде. Әсе? Ай. Был айва булды. Ул ҡасан һеҙ ултырттығыҙ уны? Быны атайым тоже манжур сәтләүек Алтай крайынан алып ҡайтҡан. Алтайҙан? Әй. Ул ҙураймай инде, ошо үҫеп ултыра. Әй. Ҡырҡһаң да төбөнән кире килеп үҙе йәшәреп үҫә, тарала ана ситләргә. Башҡортостанда һәм Ғафуриҙа бүтән емештәр менән бергә айва ла үҫә икән. Ашарға яраймы уны? Ярай, тик һин ярай алмаясаҡһың. Нисек ярай алмайым? Минең сүкешем бар, кувалдым бар. Ярар. Ашағыҙ, ашағыҙ. Аныһын да тәмләп ҡарағыҙ. Эсе тәмлеме? Тәмле, бик, бик. Урман сәтләүеге. Ҡайҙан алдығыҙ? Был нисә йыл үҫә? Бик ҙур бит был. Беҙҙең бесән сапҡан ерҙә сабынлыҡ эргәһендә үҫәләр. Шунан күсереп алып ҡайттыҡ та, ҡаҙып алып, Нисә китереп йыл? ултырттыҡ. Һәр бер 10 йылға яҡын инде. Балалар яратып ашай. Шулаймы? Эсе ҡаты түгелме? Тиҙерәк вот не. Файҙалан минең йомартлыҡтан. Бына бөтөнләй икенсе тәмле. Шулай итеп, һеҙҙең манжур сәтләүеге бар, урман сәтләүеге бар, миндаль, кишью, арахис, марахистар ғына үҫтерергә ҡалды инде. Ә сәтләүек ул файҙалы. Ул баш мейеһенә файҙалы. Быны Риназ Ғәлиев үҙе әйтте. Эх, мында. Грушалар хәтта баһа. Ой, бигерәк бейек. Тәмлеме? Ниндәй сорт? Сортын белмәйбеҙ, был электән ултыртылған, атайым ултыртҡан инде. Ауылда элек кенә тора. Нисә йыл хәҙер уға? Бер кем яҡын инде хәҙер ул. Ошо сама уңыш бирер өсөн һеҙ ағасты нисек тәрбиәләйһегеҙ? Тир сығарабыҙ инде. Ауылда Көтә. иң мөһим тиреҫ инде бит. Тир тейе. Бәләкәйерәк сағында һыу һибәбеҙ. Бигерәләп. Грушаһын ҡарап, күҙ туймаҫлыҡ. Әгәр ҙә малай сағым булһа, ананан үрмәләп менеп киткән булыр инем. Фәрис Тимербулатовты беҙ Шишмә питомнигында осратҡайныҡ. Бер юлы 150 төп еләк алған кешенең баҡсаһы ла шәптер инде ул. Эйе, эйе, шулайҙыр. Бына әле беҙ Благовар ерендә. Әйҙә барып ҡарайыҡ булмаһа. Әйҙә ҡарайыҡ әле. Абзыйҙың нисек еләктәрен ултыртҡанын. Фәрис ағай, бына беҙ һеҙҙе эҙләп килеп таптыҡ. Һеҙ алған 150 еләк үҫентеһенең хәлен белешергә һәм һеҙҙең хужалыҡты ҡарап китергә. Баяғы әйткән еләктәр ошолармы ни улар? Әйе, мин алдым 2 атна элек, анда ҡоройо. Көндәр эҫе ине. Көндәр эҫе. Алдыҡ беҙ стаканчики в пакетах тип атала бит инде. Әйе. 150 төп. Аны саҡланыҡ күләгәдә менә внук белән сибеп, нитеп, бергәләшеп. Көннәр суытҡас, җир әзер, перегной настоящий. Суғаннан соң, чеснок артыннанмы? Шоҡоп әҙерләп, нитеп, тигеҙләп ҡуйған. Тимәк, еләктәр тегендә хәл алып ултыралар, ә ер әҙер ине. Җир әҙер ине. Көн суытҡас, җирне 3 көн су сиптек ныҡлап, пропитаться итсен өсөн. Анан малай белән, внук белән биш берәмләп күсереп ултырттыҡ. Әйе, һеҙ ултыртҡанһығыҙ, ҡағиҙә буйынса дөрөҫ итеп бында араһы уның Алтмышҡа ҡырыҡ тип без Алтмышҡа ҡырыҡ, әйе. Әйе. Менә йыл сайын беҙ шулай шишмәдән алабыҙ. Былтыр алған идек менә йөҙне ана тора. Ә тегеләре былтырғы инде? Былтырғы тегеләрен шулай тоже пакетта алған идек, җиләк тә бирделәр. Икенче йылға уже самый рассветы була. Ә бына һөрөп ташлаған, ә Сөрөп ташлаған элеккесе, шуңа чеснок ултыртабыҙ. Әйе, быны рус әйткәндә севооборот, беренсе әйткәндә күсәк илешенә ҡарағанда бында еләктән һуң һарымһаҡ ултыртыу дөрөҫ. Менә сарымсаҡны икенче йылға алғас, монда опять клубника була. Менә шулай иттереп постоянно движение. Тимәк, һеҙҙең ғилми күҙлектән бик дөрөҫ килеп сыға. Һарымһаҡ ултыра, урынына Сарымсаҡ или еләк, суған. Һуған, еләк, һуған, еләк. Әйе, шулай. 3 йыл максимум, анан уже алыштырырға кәрәк. Ваклана башлай, нитә башлай. Удобрение мазар бер нәрсәкәй без бирми. Химия белән без не занимаемся, потому что үзебезгә. Күп үсә, шул хәтле үсә. Әлбиттә, мыйыҡтарын ҡырҡып бараһығыҙ. Мыйыҡларын ҡырҡмаһаң, урожай кәмей бит инде. Быйыл мыйыҡлары юҡ. Тағы ла ниндәй культуралар бында бар? 20 төп ағас бар. Беҙҙең бында алмалар 6 сорт. 6 сорт. Груша 2 сорт, слива 3 сорт, вишня 2 сорт. Беҙҙең условияда самый әйбәт беҙ шутлайбыҙ башкирская красавица. Эйе. Аннан һуң голден, Терентьевка ранняя была, уральская наливная ранетка беҙҙең, белый налив, теге ранний алмалар. Алмағасҡа ниндәй ашлама һалағыҙ? Әллә һалмайһығыҙ ҙамы? Күреп торасыз, салғаны юҡ. Мына нисек үҫә, шулай үҫә. Ул тупраҡта үҙенең потенциалы элек булған микән? Мында беҙҙең ерҙәр әйбәт. Мына үҙегеҙ ағастарынан күреп торасыз. Аларға хәҙер 16-17 йыл. Берсе дә сирләмәй ҙә, нитмәй ҙә. Мына шул беҙҙең ҡарағаны побелка, яҙ көнө әҙерәк ҡорттарҙан ниләр опрыскивать итәбеҙ. Всё шуның белән. Мына элек советский ваҡыт тип хурлыйлар иногда. Советский ваҡытта бары загад конторалар. Мына шул алмаларны, бәрәңгеләрне, 3 ҡапсыҡ бәрәңге артыҡ ҡала, шунан йыялар, алма артыҡ ҡала, йыялар. Хәҙер беҙгә обязательно алма кәрәк Польшадан, нидән. Ә үҙебеҙҙеке? Үҙебеҙҙеке малға ашатабыҙ. Мына мин аны где-то 2 центнер алма минимум әйбәтне, пожалуйста, хоть повидлыға бер нигә. Рядом гына булса барырмын да сдавать итәр. Мин аны ҡая Уфаға барып сатып йөрөйм. Әйткәндәй, тояҡ башта һеҙҙең һары төҫтө, алтын төҫөндә ҡабаҡтар күренә. Анда ҡабаҡ бар, кормовой бар, сладкий менә ашай торған. И ҡауын, баҡса, сәскәләр, ниләр, это хобби. Минең малай занимается аның белән, внук шуның белән. Рассаданы нитеп бергә ултырттыҡ, шуны үҙе сибеп, нитеп үҫтерҙе әле оманда. Йәнә Никитин үҙенең түтәле бармы ни? Бар, Барып аның ҡарайыҡ. Барып ҡарайыҡ. Валентина Сергеевна, мына һеҙ үҙегеҙҙең емештәрҙе, йәшелсәләрҙе нисек итеп һаҡлайһығыҙ? Здесь вот я ничего не варю, ничего. Это перетираем через терку. Но когда толку, только деревянно. Железо здесь не присутствует. Как будто окисляется, железом нельзя. Кроме этого, я делаю соки. Но мне больше интересно вот это посмотреть, вот это вот вещи, вот это вот. У нас индюшки есть, мы сами выращиваем. Индюк 17 килограмм, индюшка 10. Вот только зарезали, вечером уже мы делаем тушенку. Тушенку мы где-то 4 часа в духовке на слабом огне со всеми специями. А унан бында? Да. Делаем эту тушенку только в чугунах. Элек боронғолар белмәй генә суйында йәки бүтән боронғо һауыттарҙа эшләмәгәндәр икән бындай тәмле аҙыҡтарҙы. Мына быныһы беҙҙең ир-ат яратҡан тоҙланған ҡыяр, помидор, кишер, кәбеҫтә, борос бөтәһе лә бергә ҡушылған ассорти. Морковь. Әйе. Ә быныһы? Капуста. Капуста. Чтобы она долго хранилась и хрустела, я много добавляю этой, как он называет, моркови. Аңлашылды. Да. Хәҙер әйтегеҙ инде, зинһар, бында һеҙҙең нисә төр әҙерләмәләр бар һәм улар күпме? Я не знаю. Я даже не сама уже со счету сын уже говорит: мама, куда мы это будем девать? Вот у нас остается, да? Вот он сейчас там в колхозе работает, Фарис Давлетгареевич, исполнительным директором. Все отвозит это весной комбайнерам. Они там пашут, все они съедают. И, эй, ашамаҫһың унда. Родственникам раздаем много. Тимәк, Валентина Сергеевна, һеҙ магазиндан әллә ниндәй шикле урындарҙа эшләнгән, әллә ниндәй ГМОлар ҡушылған, сит илдән килтерелгән аҙыҡтарҙы алмайһығыҙ. Уларҙы һеҙ үҙегеҙ эшләйһегеҙ. Серҙәрегеҙ ҙә бар. Шуларҙың береһе ниҙән ғибәрәт? Соль должна быть нейодированная. Если она будет с йодом, банки взрываются. Аңлашылдымы? Миңә, мәҫәлән, аңлашылды. Заготовок заготовили, в общем, 400 банок. Кризис нам ничего не страшно. У нас все есть. Сәбәбе аңлашыла. Сөнки конкурс тамамланырға һанаулы ғына көндәр ҡалды. Сентябрь аҙағында еңеүселәр билдәле буласаҡ. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. Был юлы ул өс номинацияла бара. Иң матур баҡса, иң һөйкөмлө ҡарасҡы һәм алдынғы тәжрибә. Тик шуныһы аңлашылмай. Беҙгә баҡсаларын түгел, портреттарын төшөрөп ебәреүселәр ҙә бар. Иң матур баҡсасы конкурсы бара тип уйлайҙарҙыр моғайын. Ә бәлки иң һөйкөмлө ҡарасҡы номинацияһына дәғүә итәләрҙер. Нисек кенә булмаһын, ҡатнашыусыларға рәхмәт. Тик бер үтенес, телефон номерҙарығыҙҙы дөрөҫ яҙығыҙ. Еңеп ҡуйһағыҙ, һеҙҙе эҙләп табырлыҡ булһын. Мәҫәлән, Гөлсинә Фәйзуллинаның баҡсаһына барып күрергә ниәтләнгәйнек, телефон дөрөҫ булмай сыҡты. Уның ҡарауы Благовар районында йәшәүсе Рәшиҙә Харченконың алтын ҡулдары менән тыуҙырған донъяһын күреп, кинәнес алдыҡ. Гөлнур Әхмәтова, Мәүсилә Мәҡсүтова, Нәсимә Ҡотошова, Лира Камалиева ебәргән фотолар конкурста еңеүселәр исемлегендә булыр моғайын. Ашығығыҙ, бүләктәр отоу мөмкинселеген ҡулдан ысҡындырмағыҙ. Уңыштар һеҙгә! Вәт, күрмәгәнде күрҙек бит әй. Күрҙек, күрҙек. Нисек уйлайһың? Картоф үҫтереү отошломо, әллә сәтләүектеме? Мәсьәләгә ҡайһы яҡтан ҡарайһың бит. Аңламаным, нисек? 100 грамм картофта 70 килокалорий бар. Ә сәтләүектәрҙең ҡайһы бер төрҙәренең энергетик ҡиммәте 700 килокалорияға тиклем етә. Улай булғас, бер гиҙә картоф ашағансы, бер ус сәтләүекте ярып кимереү файҙалыраҡ. Ә кемдәр картофһыҙ һәм сәтләүекһеҙ йәшәй алмай, уларға картошка тигән пирожный уйлап тапҡандар. Уның эсендә картофы ла, сәтләүеге лә бар ти. Аңлашылды. Тәмле ашағың, оҙаҡ йәшәгең килһә, барыһын да үҙ ереңдә үҫтерергә кәрәк, үҙ баҡсаңда, үҙ ҡулдарың менән. Шул ваҡытта үҙебеҙ һау, баҡсабыҙ бай булыр. Киләһе тапшырыуҙа ҡарағыҙ. Кемдең картофы мулыраҡ? Өфө районы Таптыҡ ауылынан Әнүр Слявчин академик Корниловҡа саҡырыу ташланы. Тәжрибә һөҙөмтәләре. Шәп баҡсала төньяҡ менән көньяҡ ҡауыша. Благоварҙан Рәшиҙә Харченко тәжрибәһе.